EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimmiit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Malinnaavigaavut arnani Norsaq HC aamma Nuuk. Muminnermi Norsaq HC marloraarsimapput, marloraarput Nuuk nitteneraqqasoq. Norsaq HC-mi isertitsisimapput Tippu Rafaelsen aamma Kirstine Brandt. Nuummi isertitsisimallutik Ruth Kreutzmann ataaseq, Aviaq Nielsen Kvist marluk, Maria Anne Andersen ataaseq, Irina Petrussen pingasut, Christina Lange qulit, Paninnguaq Larsen marluk. Takussuarput uani unamminerup immikkoortuata aappaani arsarneq qanoq ingerlassanersoq. Norsaq HC isertitatik amerliallatsissinnaassaneraat. Nuuk 20-aartillugu Paninnguaq Larsen isertitami pingajussaa isertippaa. Tassa Nuuk aqagu SAK naapittussaavaat, tassanilu unammineq ajugaasariaqassavaat finaali qulakkeerniassagunikku, ippassaq Team Nuummut ajugaanikuupput måli ataaseq. Taamaattumik ullumikkut arsartuminnik sipaarput Ponna Motzfeldt peqqiilliulaarluni ullumikkut eqqissisimaartitaavoq, taavalu Nivi Vila. Nuummiut sukkasuumik saassussillutik Ruth Kreutzmann målmand eqquinnartoortaa. Tassa uku unammisut naammasseriarpata tulliullugit aallakaatikkumaarpagut angutit SAK aamma GSS, taakkualu arfineq-qeqqa aallartittussaassapput. Atuaruminarpallaarpoq una Tippu Rafaelsenip stregimut tunniukkiaraluaraa. Irina Petrussen isertitami sisamassaa isertillugu Nuuk 21-aartippaa. Irina sukkasuukasiugami kontramut isertitsillattaavoq. Klubbikuni unammigamiuk immaqa eqqumiilliulaarsimassaa aallarteqqaarami. Ai, Tippu iluatsinngeqatalaalaarluni. Inissarsigaluarpoq. Eqqissivillugu tunioraaterujoorpoq, tunuani inissaqangaatsiaraluarpoq, stregimi Paninnguaq nikeriataarsinnaagaluarpoq taava qeqqanut putumut iserluni. Uku Norsaq HC 5-1-imi suli assersuigamik. Christina qeqqata tungaanut ingerlasimasuugunik inissarujussuugaluarpoq. Kisianni immaqa eqarilaarsimassavaa taakunga ingerlariarnissani, asu pikkoriffigigaluarpaa. Suu, taamatut Norsaq HC assersuinerani 5-1-imik inissanittarmut ingammik bakkinut taama siuaqqatigitillugu. Qeqqata tungaa assut inissaqarpoq. Nuummiunut atuaruminartorujussuupput Norsaq HC sukkanngitsumik taamatut arsamik ingerlatitserusaarnera. Taamaakkami arsaq artaqarput Norsaq HC annaasai. Arriitsuaqqamik tunioraaniarusaartarami imatut tiguaanertaqanngitsumik. Tassa Nuummiut siuaqqangaatsiaraluarlutik suli Qanoq piumassuseqartorujussuullutik arsarput. Mållinje 20 siuaqqagaluarput. Isumaqatigiissimarpasipput. Ja. Minutsit tamaasa immaqa paassikaagallutik. Tippu. Tippu. Orninneqanngeriarami. Norsaq HC pingasoraartillugu aappassaani isertitsivoq. Takussuarsi aajuna. Siuarnissaanut Mona Lise Rafaelsenip assersuilluarami. Asseqqagamiuk Paninnguaq Larsen. Taavalu illuatungaani aamma stregimik overgangerteqarsimalluni. Taamaallattaasuugunik tassa Tippu ikiorluarlugu, Tippu isertitai amerlanerusinnaagaluarpoq. Muunni Marianne Andersen isertitami aappaat isertillugu Nuuk 23-aartippaa. Tassani siuaqqasup uani Norsaq HC-mi Livane Møller Nielsen utiiminerulluni ilani ikiortussaagaluarpai. Sorleruna. Nuanna Davidsen. Nawa. Mianersoqqussummik tavineqarpoq. Norsaq HC. Nuapput. Maliannguaq Mølgaard. Sittaanut. Taava Navarana. Navarana. Marlunnik. Anisinneqassasoq. Ajukkamiuk. Tassa ulorianalaarsinnaasarami aamma soorlu immaqa assersuisuulluni Paarsap imminermini ila oqinneringaatsialaarsinnaanera. Taava. Sissuinngikkaanni soorlu sakkortorpasinnerusumik isikkoqalersinnaagami. Aa. Immaqa taamaanngikkaluartoq. Ai. Iluatsingajavippaa. Christina inissaminut inissippoq. Isaatitsinissaajunnaarsivoq. Ui. Nuummiut saamittaqannginnertik aamma sanngeeqqutigisartaramik. Suu, aamma. Saamittaqannginnertik. Minutsit arfineq-pingasungajaat immikkoortup aappaani ingerlareerput. Norsaq HC suli pingasoqarput. Tippu. Uggornalaaqaaq Tippu, ja. Naliginerusaminnik arsaqateqannginnami. Ja, qussertuunikku. Aa. Måleriartillugu. Måleriarlaqqeqigami. Assut. Atorluassaqattaarsinnaagaluarpoq. Ikiorteqarluartuuguni isaatitsisinnaassagaluarpoq. Frikast. Qeqqaniit isertitsiniarnermut saassussinermi qeqqaniittut aamma aqutsisoq pingaaruteqartorujussuugami, aalassarissuunissaa, nukittuujunissaa taavalu, ja, eqqarsarluarsinnaasuunissaa. Tat. Ilarnaup illu. Iluaniittut Ilarnaup arsaq attorneqarami. Tassa Tippu orninneqapalluttarpoq. Aqqalup Lukasseniluarisik Nuka, qanormaa, Lukassen Høegh isertinneqarsimavoq. Aamma ukiut arlallit nunatsinni pissartanngorniuttuni peqataanngereerluni kingumut peqataaqqippoq. Danmarkimi tarfinikuugami. Naa. Ja. Siornatigut Nuummi arsaqataasarnikuuvoq. GM-eqataalluni aamma. Ai, kusanaq inissilluavillugu. Periarfissanikkaangami. Isertitsilluariartarami. Tippu Kajsa Rafaelsen. Nuuk sungiusaasuat David Kleistip team timeout piumasarivaa. Immaqa Norsaq sisamaarammat ajorigaa. Joo. Naamik, iluatsinnaveerpasikkamikku Nuummi arsaq isertitassat. Norsaq HC-p taanna maannamut ingerlatartik Tippu isertitseriarteqattaarlugu ingerlatiinnarnissaa ilimanarpoq. Eqqartussagaat taavalu. Yes. 4-23. Nuummiut siorna nummer 4-nngornikuupput, immaqa finalemi taamani angutinngitsooqatarput. Ja, naligiittorujussuupput. Naligiittorujussuullutik Team Nuullu. Team Nuullu unammillutik. Aammalumi SAK-lu. SAK-lu, aa. Laila Skytte isersimavoq. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarsimammagu isertitsinera atortussaatinneqanngilaq. Ai, ai. Hallo. Iluatseqaaq. Tallimaarput. Leona Amassen, isertitan siulleq isertillugu Norsaq HC tallimaartippoq. Tassa Nuummiut 2013, 14, 15, 16 sølvinnattarnikuupput. 2000 qassimiunerput, taakku arlaanni GSS-ip aamma pissanganartorujussuarmik finalernikuusoq eqqaamavara. Angusaqattaallutik. Illit eqqaamaviuk? Ja. Ja. Taava aamma soorlu sivitsuinermi ilaa. Ja, aatsaat. Ataaseq aamma sivitsorlugu. Nuummiuni nummer 6, Karla Markussen, isertitan siulleq isertillugu Nuuk 24-aartippaa. Tassa finalertarneq eqqaallugu. Tamatuma kingorna finalit imatut pissanganaveqqinnikuunngillat. Qularnaatsumik GSS ajugaajuaannaavittarnikuuvoq. Sanna Mona Lisa, ai, periarfissangaatsiaq. Mona Lisa Rafaelsen, periarfissaq. Annertuumik pissarsigaluarpoq, Karen Fleischer asserneqarluni. Ai, pissilluavikkami attorneqarnanilu Nuup arsartuani Marianne Andersen taamaalilluni arsaq inissilluavillugu. Nuuk 25-aartippaa. Stolpe. Utersaartoq. Aa. Målmandi eqqoramiuk. Målmandi isertitsivoq. Målmand måler. Aap. Ai, ala. Torrallavikkaluarpaat. Ai. Malumi, samani, samani. Naqqaniittoq, 20-rlugu Christine Lange, arsaq isertippaa. 13 minut ingerlariillartut Christine aatsaat isertitsivoq. Unamminermi immikkoortoq siullermik quleraarnikuulluni. Aammalu anivoq. Soorluuna immaqa taava. Aqagumut. Aqagumut anersaartortissagat. Aap. Taamaasilluni aamma Norsaq HC iluatsitsillattaalerpoq. Leona Amassen isertitami aappaat isertillugu Norsaq arfinileraartippaa. Nuummi pakkiulluni qeqqata tungaanut salloqittaariarnissaq pilerinaraluaq. Aamma. Inissarujussuaq takusinnaallugu. Suu. Nuummi Lukassen Høegh isertitseraluarpoq. Måli nummer 1, Norsaq HC. Nuka Lukassen Høegh ingerlalluaraangama aamma ingerlalluartartukasiuk kisianni aamma pissanngartulaartarami imaassinnaavoq ippassaq isernikuunnginnami ullumi aatsaat iserluni imaassinnaavoq pissangasimasoq. Ai, Norsaq HC aamma. Ala, periarfissat takkutillattaalerput. Minutsit 15 sinnerupput uani unamminermi. Ai, inissaqarluarami. Ajunngivissumik aallariluarpoq. Ja. Marianne Andersen. Ai, assa, sakkortugaluaq. Ja. Måli napasueqquinnaramiuk. Soorlu ajugaasivimmi. Yes. Taakani inissaqarluarami. Atorluarpaa aamma. Karl Markussenip Nuuk 27-rtillugu. Aamma Alinnguaq Mølgaard mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma aqqusuumik siumut Navarana Davidsen tunineqarpoq. Tunineqarnani. Isertitaa siulleq Nuuk 28-rtippaa. Arnannguup Tippu paarsisua screenerniarsarigaluarpaa kisianni siusinaarpallaarluni iluatsinngitsoorpoq. Tippu. Tamatigut takkuttarsinnaavunga. Aap. Tassa Tippu. Måli tamaat. Ilumut. Norsaq HC-rmiut aamma ingerlaneruleramik aamma Nuummiut arsartumik paarlaassueriarami immaqa qasukkaallassamik. Qasukkaallappasikkami. Kisianni aamma Norsaq HC angalaarnerulerami taamaakkami periarfissaq takkutillattaalerpoq. Ui! Marianne Andersen. Sisamassaannik isertitsilluni Nuuk 29-rtippaa. Inissaqarluarami aamma. Ersarippallaalaarami una stregimut tunniunniarnera Belinda ajornanngitsuaqqamik. Ui, arsaq. Attorsimanngitsuuguni nammineq orlulereertoq. Ja. Overtrådtiinnarsimassagaluarpoq. Jakkamiuk. Ila isigiinnarsimassagaluarpaa ajannagu. Yes. Taamaasilluni. Ilumut appakaattoq. Jakkamiuk Mariannguaq Mølgaard. Nuka Lukassen Høegh. Isertitani siulliit isertillugu Nuuk 30-raartippaa. Nuuk 30-qqavoq, minutsit 18-it sekundit 30 ingerlareersut. Nimmersaq HC arfineq-marloriaqqasut. Aajuna tuttuaggaraluarpoq tunuani. Aap, aamma. Inissilluaraallugu isertitsivoq. Tallimassaa isertitsilluni. Ajornanngippasittuararsuuvoq isigalugu. Siuarfiorpiannginnamikku aamma. Ui. Nuka saamimminnik misiliigaluarpoq. Ja. Sippu ingerlarsuunnarpoq. Ai, aamma paarineqarpoq, yes. Frikast. Minutsit qulingiluat, qulaaluat sinnerupput. Ai, ajappaa, straffertussaassaaq. Minutsini marlunni. Marianne Andersen. Minutsini marlunni anisitaalerpoq. Norsaq HC-lu straffe. Isertitseriartulerput. Nummer 4. Ivana Møller Nielsen isertitani siulleq isertillugu Norsaq HC qulingiluaraartippaa. Taakku anden halvlegimi Norsaq HC arfineq-marloraareerpoq. Una første halvlegimi marloraaginnarnikuugami. Oj, 2 minutter titaasussaassaaq nusukkamiutuneermi Ivana Møller Nielsen. Minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Laila Skytte. Ala, måleriarnialersaarpasikkaluarpoq. Piukkoorpasiivikkaluarpoq. Ja. Aamma iluatsinnikuuaa ataasiaq. GM-imi. Navarana, kusanaq. Inissilluavittarami taamatut pissikkaanni Navarana. Isertitami aappassaa isertillugu Nuuk 31-raartippaa. Tippu inissaqangaatsiarami. Kisianni Rina aamma iseqqissimagami Nuuk måliani. Soorpassaaq. Hej. Belinda. Niutikinnarani. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput. Arsaq inissi. Syvogfiineqannginnami. Syvogfiinngikkaanni tippu. Tassa qanorluunniit arsaq inississinnaagamikku. Isertitami arfinilissaa isertillugu Norsaq HC quleraartippaa. Tassa immikkoortut aappaanni Nuuk aqqaneq-marloraaginnaq 13 massakkut. Marianne sassarfigineqanngeriarami. Ajornarpallaanngitsumik arsaq isertippaa. Tallimassaanik isertitsilluni Nuuk 32-raartippaa. Ai, iluatsinneqatalaalaarpaa. Straffertussaassagaluarpoq tunuani nutsuppaa. Ja. Taamaappasikkaluarpoq. Ja. Ai. Marianne piareersimalluarami. Ai. Isertitami arferngat isertillugu Nuuk 33-raartippaa. Tassa uku naammasseriarpata angutini GSS aamma SAK unammisussaassapput. Tippu, inissilluanngitsoorpaa. Immaqa nummer 3 illuanut saalaarsimasuugut arsaq pissarsiarisimassagaluarpaa Norsaq HC. Tununngagami. Namarana, aamma arsaq inissilluavillugu. Isertitami pingajussaa isertippaa. Taamaalilluni Nuuk 34-raarpoq, Norsaq HC quleraarpasippoq. Aamma kontra. Nuummiut sisamat Norsaq HC-miut ataaseq. Karla Markussen isertitami pingajua isertillugu. Nuuk 35-raartippoq. Uani unamminermi arsartuarnerpaatut taama toqqagaassanerpoq. Immaqa aappaluttunik kiatilik. Massakkut isersimanngilaq. Aamma. Aamma. Oj. Issimaneqanngitsoq. Mona Lisa Rafaelsen. Norsaq HC aqqanileраartillugu. Isertitani siulleq isertippaa. Norsaq HC aalaneruleriaramik iluatsillattaalerput. Muminnermi marloraaginnarnikuullutik massakkut aqqanileraaqqalernikuupput. Skytte. Ai. Laila Skytte. Arnannguaq. Ai. Soqanngitsoq sooruna. Tigummitingaatsialaaraluarpoq ilaa. Marianne, orninneqanngeriarami. Arsaq inissilluavillugu isertitami arfineq-aappassaa isertippaa. 11-36. Minutsit marluk sekundit 30 amigaataapput. Nuuk 36-rluni siuaqqavoq. Norsaq HC arfineq-marlunngorpoq. Tippu aamma una. Sikissimaneqanngivissaq sekunneqarpoq. Sekunneqarpoq. Arfineq-aappassaanik isertitsilluni. Suu, immikkoortup aappaani assut Tippu assorsuarpoq. Ja. Navarana ilani titarneq killinganit paarineqangaatsiarpoq matoqqasut tuneriaraluarpaa. Norsaq arsartuini nummer 8, Rikke Rafaelsen, Rina qulaatilaannguarlugu. Inorsillugu isertitsivoq. Takanna arsaqatai nuannattorujussuupput. Uani unamminermi immaqa. Tassa inissilluaraangamiuk Navarana. Norsaminngaanneertoqassappat arsarluarnerpaamik tippuusussaassooq. Suu. Nuumminngaanniit immaqa Christina. Taava arlaat. Kisianni imaassinnaavoq aamma Marianne, nummer 5, ja, Nuup arsartuini. Aamma ingerlallualaartukasiuvoq. Sidste mål, kikkummita kingulliullutik isertitsissappat. Ai, ala! Ja. Rina pakasartikujulluni. Ja, talerpiata tungaaninngaanniit talerpimmik. Teqeqquatigut. Illuatungaatigut torrallangajaavippaa. Skytte unammineq matullugu immaqa Nuuk 38-raartippaa. Oho, aappaluttulertippoq. Takoqqinaartariaqassaaq. Ila, takoqqikkusunnaagaluarpoq. 2 minutsiusinnaavoq kisianni. Ila, naluara. Aappaluttuunissaa. Ai, periarfissangaallusooq. Taamaasilluni unammineq naammassivoq. Nuuk 38-raarluni ajugaavoq, Norsaq HC Aasianneersut 13-eraaqqasut. Tassuugunnguaq arsarluarnerpaamik toqqaasoqassaaq. Taanna utaqqimaalaariarlugu unikkallaalaassaagut. Norsaq HC-mi Mona Lisa Rafaelsen ataaseraarsimavoq, Ivana Møller Nielsen ataaseq, Tippu Rafaelsen arfineq-marluk, Leona Amassen marluk, Kirstine Brandt ataaseq, aamma Rikke Rafaelsen ataaseq. Nuummi Ruth Kreutzmann ataaseq, Avia Nielsen Kvist marluk, Navarana Davidsen sisamat, Marianne Andersen arfineq-marluk, Karla Markussen pingasut, Irina Petersen tallimat. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Christina Lange ilimagiorikkatsitut. Ja. Nuummi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Uani unamminermi aqqanileraarpoq. Taakkunannga qulit unamminerup immikkoortuani siullermi isertillugit. Unamminerup immikkoortuata aappaani isersimarpiarnikuunngilaq. Unikkallalaarpugut, erninnannguaq angutit SAK aamma GSS nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut aallakaatittussaassavagut. Inussivimmiit qujagallarpugut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.